Aton itaas ang aton kamot sa aton Our most gracious, eternal heavenly Father, we come before your throne with thanksgiving, with praise, and true worship in our hearts. Father, we acknowledge that without you we can do nothing. Since you are God from everlasting to everlasting, and that your presence is here, Lord, we ask that you touch us in a special way, because today we are hungry, we are thirsty for you. Thank you, Lord God, for your word that says, "If anyone is thirsty, let him come and let him drink." That's what we're going to do right now, Lord. We want to drink. Lord, from your throne, Holy Spirit, move in your own special way. touch your people. touch everyone right now, even those who are watching with us by live streaming. I pray, Lord, wherever they are, Lord Ankamotmos. malambot mo sila. Lord, tanduga, lift them up, Lord. Kunara sila sa times ang ila discouragement and perhaps there are those who are sick right now and they're lying in their bed. In the name of Jesus, Lord, I pray. Touch, O God. Heal them right now in Jesus' name. Thank you, Jesus. Salamat nga upod ka namon. And thank you, Lord, nga ko maghulang ikaw, dalaku ng butang nga And also thank you that today, Lord God, we can come before Your throne and that we can present to You tithes and offerings. Yes, Lord, imon eh ng And that Lord, salamat sang privilege you. Hindi obligation, privilege yon ni namon odios. Kaya Indi matupungan ikaw, hindi indi matupungan ng mo sa amon, Lord. Amay, salamat Sang minsa hingi sa amon. Ag saliwat amay ang imo'y gahum, magaputos ang imo'y lagat subong. As I stand before your people today, God, I'm asking that you hide me under the shelter of your old rugged cross. That God, your people will see you. Rather than myself, ikaw ang makita, ikaw ang mabatsyagan. Salamat, salamat, salamat. Kagamong inatugyan, o Diyos, sa imo ang kabugusan, Inatugyan na mo tanan sa imo, sa dako, gamhanan, matamis mong pangalan. Pangalan Kristo'y Jesus, ang gamong Ginoo, kag manluluwas. Ang tanan, magasiling. Amen, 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 at palakpakan ang Ginoo, kag. Uh, mictulod daw. Okay. Praise God. Hallelujah. mayo, maayo, maayo gid si Lord. Now, yesterday, to kita sa aton iya uh, paglilipon sa aton uh, monthly monthly meeting sang tanan nga mga host churches uh, all over Bacolod. Kag eh uh, salamat gid sang tanan nga nagapangamuyo sini because gina ginauswag sang Ginoo you know. uh, there are now 23 uh, house churches gathered uh, all over sa sininga duog uh, and gapdayon na nagaexpande eh. ni kag uh, uh, later on mangin church gid sila in uh, the meantime ginatawag naton house churches ay eh, wala pa man sila building although ang iban naga sugod -so na <laughs> iban ginapalayasan ang ilang mga balay himo <laughs> himo nga uh, simbahan iban sa sulod man siyang balay pero may iban nga nagsugo na start sila mga katuran. And resulta ini e, mga pinalangga sa aton na uh, pangamuyo, especially sa time sa pandemic, kay hindi man ka meeting kita mo. So, especially magtipon nga damo. So, dira inahimo sa mga balay. And praise God, in honor ni Lord ang aton pagpangabudlay, mo uh, mo inasubong. And so, preparahan tani because December Uh, 14, may ara kita sing uh, annual ina kada tuig himo. Thanksgiving tanan mga pastors okay Te, nagligad daw duwa ka tuig wa ita maghimo sini so uh, may nagligad naghimo kita fro diri lang to so sini uh, first time na ni nga mabalik sa normal uh, churches from the oriental side churches from Cebu island and perhaps ang iban sa Mindanao makalusot pa siguro diri so Ita na, mga katuran. I challenge everyone. Kamu mga ginatagaan, kabugaton sa Ginoo. Start na, mga utod. Si Lord na na bahala. Amen. Hallelujah. Because, ang uh, time, ngaluyag luyag nato ni sa ila, mga pastor nato na sa likod, uh, sa tanan nga kabudlay, nagmatutom sila, ag uh, deserve sila nga aton sila uh, himuan sa butang nga makapalipay, maka-encourage sila. So, uh, prepare ka mo, kung ginatutuyuhan ka mo ni Lord, either cash or kind. May iban may nag-autik na, may mga electric fan na to, kuno, may mga muna. Hallelujah. Just like, nagligar ka tuig. Puli ang mga pastorya, ang kauturan, nagakadlaw, nagayuhong. Hallelujah. Amen? Okay. So, this one, ang atun niya diri sa bakulod niya sa aton first, second nga service. Of so, course, my yearly Thanksgiving. Himo na ito na, tigin decide na sa December 23. Okay? December 23, whole day. In siya, from 9, hasta na nasa hapon. So, the place, wala pa makonfirm niya, pero ipray talang ba si Nazareth Hub o, o diyan man. Amen? Sa diyahonta ni Subong. Amen. Okay. Now, Salamat ko sa si Ginoo, subong nakita ko ang kunyado, kagihada. Uh, dugay na <laughs> <laughs> Amen. Pastor man ini sila mga katuran. Uh, Pastor Boy, di la cross of Cecilio Please, Will you please stand, please? Okay. Uh, Plakpakan sila mga katuran. Hallelujah. Hallelujah. It's been a long time. Uh, hindi ko na ni sila nakita. But uh, you see, nabasa ko ang posting nila eh. Kung madunduman nyo, kaya nagasunod ka mo kay Pastor Elmer. There was a time nagsakay nila sila sa aeroplano. Okay? The ang ng aeroplano, <laughs> daw makrash. In other words, may daw problema agad. Di ka landing. Di, grabe. I know, grabe itong nagyan nila mga katuran. At you see, ang anak sa ginoo nga nakasakay, nga amun ni sila, upod si Pastor Elmer, ay uh, tumindog, I think, nangamuyo. Hallelujah nangamuyo sa ginoo sa likod sa kinang sitwasyon. bisan ah, ah, bisa na ako man, amumantong imuon ko eh. And so, si Lord Gid, si Lord nagsabat si nito nan. Ah, uh, Siyempre ang iban, hindi ko rin ma-convince uh, na sine, pero ako, 100%, kapatid ko. Siguro kung wala ka mo makasakay, iado, iada, kaya ko, Pastor Elmer, basiway na to. <laughs> Amen. See? Amen. Masiwain na to mga katuran. At si anak sa kun ara yung protection ni Lord. Hallelujah. Ara gija, ya. Hindi yata pagbayaan. Uh, Na-remind ko sina, I think si hindi uh, ko, popular ng evangelist. Uh, similar. Nga grabe ang nagyan niya. kag siyempre sa tao, hindi mali kag kaginawang kakulbaan tudos yan. Kag daw, galalain siya, pray to the Lord. And the Lord opened his eyes. Tanaw sa bintana mo na, kita, yakin, ginasapnay sa mga anghil mo. Pero plano, galupad sa gwa. Gin-open ni Lord ang eyes siya. Kagsiling ni Lord, mintras ara ka sa sulod, hindi maano ni Ngroplano. Hallelujah! So, tandaan, tanda mga kautura ang protection ni Lord, nag-upot sa aton, kag eh, hindi hindi niya itugot mga kauturan. Okay? Amula na. Okay. So, sa sining punto, magapadayon kita. Sige-sige ni siya. It's about the seven Hebrew word for praise. Because, sa nasiling ko na ang praise, para sa aton, hindi trademark na, na ni, hindi na ni makakas. See? Praise, mga katuran. Pagdayaw. Okay? Amen? Amen. Hindi padayaw, ha? Pagdayaw. Okay. Amen. Para kay Lord. Praise. So, kaya hindi kita ng pagtugabot abot, pagi sa pag, pag Faith comes by hearing, understanding the word. So, kung maintindihan ta ang, ang word, nagadalom ina, nagadalom mga katuran. Okay? Nagadalom ang aton pagdayaw sa ginoo. Altanan, well, nagadayaw man, pero kabalo kuya, iya. Si Lord iya, niya pa kita nga magdalong pag-iid. Kagamon reason kung nga ginahatag ni Lord, ini nga mga word. And so, may mga pito, kita ka mga word. Itapos na na, of course, number one the word is the word halal. Naalin ang word na hallelujah. Boasting. It's boasting about the Lord. That's why ginapadayaw natin mga katuran si Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hindi nga aton kawalingon. Amen? Amen? Si Lord na yung mga kauturan. Amen. And then, of course, uh, the word, second word is hiada. It's hiada, which means uh, hand being lifted up to the Lord. And the reason kung nga nagabayao ang aton mga kamot mga kauturan, nagabayao kita, because because, na ang meaning. Every time we lift up our hands to the Lord. We're saying to the Lord, God, we lift you up. At the same time, raising hands, taas ang kamot, is an international sign of surrender. Pag ang tao, ya, bisan gira, tumaas ang kamot, hindi pwede matiro na siya. Hindi mo na matiro, It's illegal. Because kung magtaas ang kamot, katuran, it's a sign of surrender. The moment ang anak ni Lord tumaas ang yakamot, ang bot silingon sina, kasiling sa Lord, wala ko na yung mahimong subong. Ikaw na mag-decover. Imo ni away. Lord, ikaw ang magulag, hindi ako. Ang mga bot silingon sina, mga katuran. And of course, pagtaas ang kamot, nag-celebrate kita gihapon at the same time kung agin uh, sa bat ang ginawa nga mga pangabay you know uh, pasalamat gihapon sa kadaogan ng bot silingon sina pero labaw sa tanan tong siling ko kung ang isa kabata magkanto si tatay nga nagkataas ang yakamot mga katuran isa lang gid na ang ara sa sulod sang bata ginakailawan niya ka okay wala na explanation kinanglan sina eh amen dakpon mo siya Praise God. Hallelujah. It is the same thing with God. pag ang imo, hands kay Lord. Ano man ang imo sitwasyon, hallelujah, hindi ka pagpabayaan ni Lord. Amen. Amen. Damo na nga time na agyan ko mga katuran. Ikaw sa dito sa kalibutan, sa magulo edad ka na, may mga ah, experience ka na. <laughs> Amen. Ah, brother boy, <laughs> same, ha? Ah? Amen. Sang time na ka, I see you, Kundindra. You know, ang mga mo mong iban, wala to oh, Ato na sa morgue, ikaw lang na isabilin. <laughs> But you see, in taas mo gihapon ang imo kamot, and nagasiling ka, Lord. Hallelujah. Are lang ko. Ah. Hallelujah. Wala ka, gapulok, relax, nagasiling ka, Lord. Upunta ka. Hallelujah. Ging kaptan mo ko. Pues, hallelujah. Sa tanan nga to, ito dito, ikaw lang ang nagagawa. <laughs> Amen. Hallelujah. Glory. Okay. Yan, you know, of course, in the word, uh, after siya Yada is Barak. Ni. Okay. Hindi mga katuran masolve ang situation kung hindi ni siya. Sa kung katsado, kabudlay, iluhod sa Gino. Hallelujah. Iluhod sa Diyos kakun hindi ka itaas ang kamot barak and yada hallelujah kung baga mo posisyon sa anak sa Ginoo hindi na iya sa Ginoo hindi ka ma mapahigad sina mga katuran because anak ya kay amen mo tandaan nyo tandaan nyo gid mga katuran kung ang anak ni Lord Magamuna sina kag magluhod Mahulag si Lord. Mahulag si Lord. Okay? And then, last last time, mga tun, is, uh, uh, word is, uh, the word, uh, Tehela. Tehela, mga katuran, uh, importante ini, because, amun na nabatsagan ko kagina eh. Ano na nabatsagan yung mga, samtang gadaw kita sa si ginoo. May mga bis eh. May mga bis, I don't know, na-notice nyo na, may lain nga sound na nag-aupot siya bala. Yeah. No, sila siya ba? no, pati no. Because I believe, mga katuran, ang mga anghel ni Lord nag-aupot sa aton. Yeah. Hallelujah. <laughs> Hallelujah. <laughs> because kung malambot mo inang libel, mga katuran, sa pagtuo, di nag-operate sila, makita mo eh. Mabatsyagan mo siya eh. Ang, ang sound, nag-aliwat siya. And that's the healer, because the healer is the singing of halal ginapabugal mo ang Diyos. Now, depende sa kanta. Na hindi tanan nga kanta, mga katuran, makonsider na itong tehela. Kung ang nga kanta na tao sa tagipusoon, sa isa ka genuine, kagtutuon nga anak ni Lord, kagina nga sulod, gin pagwa iya expression gibutangan mga words mga katuran Ad, halin sa pinakasulod-sulod kag ang, ang purpose kag makita mo na siya ang unod sa kanta wala iban kundi si Jesus. Ginatibong si Jesus. Hallelujah. Amo na dere mga kauturan. Tanan nga kanta nga para kay Jesus. Kung wala na si Jesus, pahigan. Wala tala labot. Hallelujah. Isa lang. Isa lang ang dapat mga kauturan nga matibong siya. And it's Jesus. Hallelujah. Lift Jesus high. Itaas lang siya. Hallelujah. Itaas lang siya. Because kung hindi siya mataas, mga kauturan, wala tada labot. Hallelujah. Amen? That's the hell ah. Amuna, kanta na siya. Ginahimu na to, mga kauturan, Kag uh, kabalo na ito na, ginexplain ko na na. Uh, boost in songs, singing of alals. And of course, uh, amuna siya ang uh, natabo sa una, sa uh, Old Testament ni time, you know, mag-appreciate na gindi ang plaster yeah, Because, Amo na siya. May mga singers, gin-explain ko na kag may mga praisers. So, salamat ng mga women sa uh, nagkanta sila. See? Although they are not considering themselves as singers, pero kabalo sila mga praisers sila. Ito yung praisers, kakanta man eh. Okay. Hindi kiti siguro pares ka namin sa mga singers. Okay? Pero mga katuran, kabalo ka mo, pag maghulag ang Diyos. Okay? And when thing ni Lord Arada, Okay sa perdi pang mga singers nila eh. Si <laughs> mas ang tingog bilin pang mga singers mo. Ma? Oh, may mga katuran kita nga katulad sina mga katuran. Kag giluway ko na ya gina discourage, okay? As halin sa inyo heart mga katuran. Kag sigurado ka nga para ni kay Lord, hindi pagpunggi. Hindi pagpunggi. Because pag pinunggan mo na mga katuran, Basi butangan ni Lord ba, ba, bala mga bato. <laughs> Kagang mga bato ta magyan mo na imagine mo na naglako nga bato na par, parkingan ta da karon ko magsilinggit na da. Mga katuran, si kag isa pa sulto kita eh. sulto kita kung maghimo amo sinai. That's why ako siling ko Lord. Hindi na kinanglan ang bato ah. Ari ko. Ari ko Lord. Ako yang may baba sila wala baba. Hindi na sila pagilabti. Ako ang madayaw sa iyo. Hallelujah. <tries> Lord, dayawon ko ikaw sa bugos ko nga tagipusoon, sa bugos ko nga kusog. Kag Lord, wala sing may makapauntat sa akon. Kag hindi ko na ikaw ya ang ako pagdayaw sa iyo. Amen. Amo na nga nwinting ang nagasulod rin sa ito. Nanukos, siling ko na ang ato niya uh, uh, tehela, muna siya ang aton uniform. Put on the garments of praise. Sali niya. Suksok mo. It's like a garment. Sali niya. Suksok mo. Against the spirit of heaviness. And that's why, kabaluta, <laughs> kita ta na naga undergo sila yung guna. Yung nga time, especially kung mag-idad-idad ka na, naga aigo wala. Yung hormonal imbalance, mga, siya may mga timpo, ay ka namu subuan ka, daw kalain, matiyag dikitin di mo na. So it's the spirit. Actually, spirit in a sagkaway to put you down. Bugat ka tama. Kalain. Hindi ka tulog. Damo na. Tehela. Praise God. Te ako yaki hindi mong kukayogin mayo sa magkulukanta. Uh, Ikaw na lang, eh, music ko na lang. Hallelujah. Nga ko mga kotoran. Sa kakatulogan ko na na, saksak na sa akong tulungan, naka, naka uh, ka. Hallelujah. And you know, you worship God. Hallelujah. And as you worship, as you worship God, kasi like ko, Lord, wala na kuya pakialam. Ano man ang matabo sa palibot-libot. Hallelujah. Importante siya kung subong upod na ka upuray kita na duwa. Hallelujah. Wala na ya. Wala na pakialam. You know, kabaloka ko na namungin mo na, olat mo na sa ginoo, dula ang tanan Dula ang tanan. Amen? Amen. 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 nyo. Amen. Tilawi. Sakto gina, mga pinalangga. Okay. Okay. Ari na ta. Gin, ginpromisa gin ko na isang haligad. Porte. <laughs> Gadungok-dungok siya. <laughs> Kilala nyo na nga sa, sa picture? <laughs> okay. So, Sila na naman, istorya rin ako, masyari sa buong. I hope nga maka bless yun sa inyo. Because may connection in it na mga katuran. Sa ikalimang word, sang praise sa Hebrew, which is Samar Zamar, mga katuran, it's 40 times repeated in the Old Testament. kag importante nga maintindihan atun ini because damo tao mga katuran nga wala nila makita ini or you just take it for granted but i know mga katuran nga subong magadugang ang aton kaalam amo ni nga mga butang ang ara sa akong heart halin pa sa pagsugod kag nga among mga instrument kita because samar means silencing to pluck the strings of an instrument so sa ila time heart okay I think uh, wala pa ito, gitara sa una. So, sang ulihi imbinto na ng gitara. So, string mangihapon si okay, ang ang Lord mga kauturan kabalo ka mo sini nga ang instrument ginaanwent ni Lord. Okay, hindi tanan nga instrument pero kun ina nga instrument na consecrate sa si Ginoo, especially mo gitara, organ o kung ano man ra. Kag every time nga siya magatukar mga katuran. Because si Lord ga over may anwinting na siya. Okay? Anong matabo siya ni? sa change ang atmosphere. Because during the time in the Old Testament, uh, sa si David, kapalit na common nga story, kung nang nga hari, King Saul, for example, mainit ang ulo niya, grabe ang mold, mga katuran. But then David, kung mag-play sa sangharp niya, kinakounter niya. Makakas ang negatib ng espiritu na nagahulag. Hallelujah. As a result, instrument, okay? May instrument siya na gingamit, mga katuran. And I believe with all my heart na si Lord is the same. Okay? Kung sa una ang ginoo, nagahimo, kag nagagamit siya na, subong, magamit siya, giyapo niya na. Okay? And so sa picture, kung makita niyo ito, hindi na mo, hindi na gina. Ibalik na ito, to, guwapo itong gagapot sa gitara. <laughs> so, now, tanan halos ka mo kakilala. Okay, bisan si Pastor Boy, ni kilala yan eh, si eh, Brother Aaron, ang panawag ni una. Mga original ni sila nga tukar gini. Kag ini siya ginpadalaman sa ginosang early part sa ako ministry, wherein nag-alibot kami sa Negros, nag himo healing evangelistic crusade. All over Negros, may araw uh, ara kami sa ngunang nga ginatawag Operation Negros, which ginhatag ni Lord, tanahan nga mga towns, katuwa namon, crusade kami. So, Brother Aaron, upo ni siya. Okay, uh, muna rason ko nga ginbutang ko siya. kuman mga katuran. kay mo ni subong nga Domingo, kay nga gitara mo sa mara nga ton, ginawali. So, pasalamat gid sa subong. Heartily, totoo or ginaya. Gina-appreciate ko ni siya mga katuran. Kita kunai. na eh kita ko na kung paano ang i-heart sa ginoo. Now, anyway, nga asubong si Ney kag gitara, mga katuran. Because, ina nga gitara ang nakapta niya subong. Kumuna siya, oh. Now, gusto ko nga i-explain sa inyo because may istorya ini. Okay, konektado sa kabuhi ni pastoraron Aaron. Ibuhi nga testimony ni, hindi ni nabasahan sa libro, kundi ginhimo sa ginoo kag diri sa ministry na to natabo. Okay? So it was uh, 92, dira so, siguro, so uh, 30 years. 30 years ago. Okay? Paano ini nga gitara naglambot diri sa aton? Well, gin open the door, ni uh, Lord opened the door para sa akon, gin invite ko dito sa Germany. Naglibot kami. You've been preaching the word. Put kay Evangelist Horse Gochi. But sa heart ko, you know, ang operasyon ni Gross, ang gusto ko. But then, at that time, wala kami mga instrumento eh. Instrumento kami ang mga, uh, so, inughaboy na sa iban. Lagi naman tiniranta lang to. Doon naman una, mga kumpol pa itong mga gitara. Uh, basta gatong katukar lang. At deep inside sa akong heart, I eh, desire ko kaniya ngay eh, Lord, you know, i-provide kami. So, no, okay, okay, man, bala. And so, sa mga lakad kami sa isa, -isa kakasada ni Evangelist Horse, nakita ko ni. So, it's for sale. Kaya inada mga sikanhan lang ang lugar. It's for sale. Tanaw ko. Wala na ko damo mo istorya. I don't know. Ang batya ko sa gitara daw, dog dogin magnet ko bala. Pundo. Kaya wala man kami to purpose. Horst, masulod tanay. Eh pagsulod kita ko ang gitara. And eh, somehow sa sulod ko batyagan ko nga sila ni Lord gusto ko nga kuhaon mo nga gitara. Piway ko kwarta. Ito ko pur lang ko kay horse mo. Siling ko horse. Kabalo ko may card siya. Siling ko utangon ko ni anay sa mo. Bayran ta ka. Okay. Bayran ta lang ka sa so, okay, okay. okay. Laktor ng kuha ko gini, dala ko gini siya. Okay? Now, para maglubo ang istorya, takagin na naglawig ni kay Ginditali ko tanan. So, makanto na sa pagpuli ko na. Diba? So, mas dali na matapos kay mapuli na mo. <laughs> so, puli na ko. Pagpuli ko, ko na eh. Very happy ko ang silang Lord, bisan na mula ni. Eh. Of course, may mga amplifiers pa kung iban itong anak Pero isip, isip pa ito namun. So, madugay-dugay. So, una, siya. Okay, it's for the Lord. Gin pray ko, gin consecrate siya gino. It's for the Lord. Lingko, Lord, every time nga ini nga gitara matukar, gino, tandugon mo ang tagipusuhon sa mga tao. Every time gino nga makatukar ni siya, gino, ang gahom sa panulay you know, hindi siya kakaulag. <laughs> Mga muna ang akong ginakuan sa si ginoo bala. So, excited ko. So, lakto like ni istorya. Makanto tadi ka ko. Di, pag-abot kay Aron. <laughs> siya makapot, lang alang ako. Kaya ako, hilig ko sa gitara. Ang problema ko kay, wala hilig ang gitara sa ako. <laughs> Why ko, ko may mo? So, ata ko kay Aron politically kalipay ni Aaron. kay ti siya ka intindi ng ning gitara no edi we pa kami kabalo kun ano gini nga gitara kay pero si Aaron kabalo ni amo natuog, natukar na tug na tukar na na tukar na ti happy na ko isa ka okay gyapon karon okay <laughs> galisin siya kun siya ka iistorya ko mo tapos na man eh, ah. tapos na ni subong salamat sa Ginoo kun ano ang Dios gaupod sa aton gracia ka gracia indi man magwanta mo okay are ng istorya Pastor, ang gitara, ginagamit to tukar sa gua, Gak na. Hindi, hindi, oh, hindi na ya. Hindi na ya ya. Ah. Kato alam la. Kudin, Gaisano Food Plaza. Dumduman nyo, Gaisano Food Plaza. May gatukar na na kong gabi. Ah. Uh, ano nga? Ano nga banda? Buklod? Oh. ang mga taga Bacolod kabalo kamo sina. Kag popular nga banda na Bacolod ay ting number one sila ni isang una. Sila ning una-una Eh. Kabalo kamo nga ini sila mga buklod subong. Ubos na. Patay na. Si Aaron buhi pa. <laughs> buhi pa. Hmm. Are. Ang rason kung nga buhi siya, Amon siya. May ara siya nga wala sa ila. Okay? Amon lang yung punto ko subong. Pero, hinay-hinay-hinay ko lang. Di kinagto na mo. ko si Pastor Rosilio, por ko, gapurol pa ko, huwag ko kailis. Lingiling lang ko, una mo na uli ko. Pulo pa, ba akong gito, saka ka akong gito. Tara tutu. Sa natural na mawild ko. Because, you see, istoryahan teman kamu, kung paano na siya naakwain, paano na siya tanan-tanan, lalahin lalain ko. Kato ko sa tubangan. Katukar, kit, purtigil ko. Sa tunga-tunga, sa tukar. To, stop. Pinauntat ko, ang tukar. <laughs> tukar. Sa stay, stop. Hindi sa mag-untat, gusto to, untat. Nung nagsaka Nga sura, aku nak gitara. Dala di aku gitara. Hindi ya pagatag, ipulis tak kakarun. mau kuna bala. Amo kina. Ra? Bidungok dungok dunguk lang ni siya kapanago, siya pro galalain, siya kay ti, muna na Ti, why ka mga upod niya? Ti, daw, dung, uh, daw wild sila. Ti, pro, ay, di protectionan mo ko siguro sa ginoo. Kaysang oleh saya nak aku kunang gitara, ti gua nak ku eh, kuat hambal Kambal Pastor, ulih kulang nebalang, Iya kasti gur kata ni tu nilai ya, bakulun ka tu nilai. pro gin punggan ko. Hambal ko saya, iya gitu kan gitara. Tatai ko to. Sa Ginoo. Ako ang may sala. Si Amon na siya. pero abi mo, amo man to ang rason. Nga halin siya to. Nag-backslide ni siya. Totoo ni. Eh. Sumunggor ni siya. Akig sa ako. Hindi niya maintindihan sa itong atsimpo. Si, ti ako naman. Lord, ti, kumahi mo. You know? Ginsunod ko lang ang gusto mo. So for so many years, si Aaron, libot na na, hasta na may Luzon, diin Mindanao na siya, gid, ay dasun sa Hong Kong, dito na siya. Tukar na sila, dalayan ng gitara. Amoni ang gitara nga nagapadumdom sa iya, kundi hindi siya naghalin kundi in siya nakabatyag. Kundi in siya gingamit ni Lord. Amo ng gitara ni siya. Okay? Pero mangkot ka mo, paano ni siya nakabalik sa iya kay nagwa naman ni siya? Okay? Ini nga gitara ang natabo, iban sa inyo kabaluman, dito sa Escalante, kay Dra Magid, ang unang-unang uh, lift Jesus higher, Pastor Roy, eh, bata ko man sa ginoong. Hinataku ko ng gitara sa iya, kay eh, hindi man ko oh, sini. Nataku. iya. Natag ko. Di ang problema, hindi nga gitara, daw gan in pabayaan. Hindi makakas kay Pastor Aaron because kamintindi siya sini iya nga gitara. Pinangita iya ng gitara. Pinangita iya. Di pagkakita iya ang gitara, daw hindi na mapuslan. Pinabayaan na mo. Wala sila gana gin balik ya ya ginugusih ya gin balik ya yang ya personal nga gitara kag ya sa ila ini para makuha ya lang ini nga gitara tungod kai ini nga gitara dako ni koneksyon sa kabuh ya para sa iya so kinuwa ya ini silanjang gitara ya to gin kondisyon ya balik gin restorya mga katorang kagdason ini in nga gitara bisan di inya dalon hari siya. istoryahan nyo lang sa karon kay kung pambalon ko ni madugay pa ni kay makabuylo ni gadan <laughs> problema yan eh. hindi siya kabalo ko din sa mauntat now suno so saya, iya may mga concert sa Mindanao gatherings ti ginag ginagamit ni siya eh. kay maayo gid kamu maayo kamo tanan kabalo kamo siya yeah. now Amunin komentar nila, lain ang tunog sa gitara mo. Sa iba na gitara. Now, hindi na ginahambal ko kay ako ini ang naghankiri sa Germany, no. Gina-emphasize ko lang sa inyo sa buong kung ano ining mensahe about Samar. Nga si Lord, gamit yan ng ehemplo para sa akon. Agod to, makawali ko sa insakto para sa inyo. Wala ko na yagin basa na eksperensyahan. ko na eh, ni eh. Okay. And then, dito sa Hong Kong, Hong Kong, di to, to sila, medyo something daw may hindi among tunog yan o nagbisyo sa Aron. Daw may feedback siya, something among istorya. So, dinalaya dito sa pinagadako ng music store, sa Hong Kong para ipa-check up. Di dito kumplito computerizing. Eh. Pagtanaw sa gitara siya sa number kag tanan -tan, mga katuran. Dito na diskubre. Ngayon ini eh, nga gitara. Collector's item. Hindi ka nakakita si ni Subong. Kay pila lang ni sila kabilog mga 60s pa ni. Yo gin gin manufacture wala na collector's item. Kibot ang tagiya pag open niya. Iya ini reklamo mo siling niya normal ni amo gini ang kinaiya sini nga gitara. May adjustment lang ni madula ni siya. Isplikaran siya. Pero ini nga gitara siling niya collector's item ni siya. Ya kung gusto mo subong, pili ka duwa ka brand niyo nga gitara gera. Eh ini brand nagabitaida in exchange sa sininga gitara. Bailuan ko. Dua ka Isa ka gitara. Bilin mo na Hapos mga katuran nga mag na mag-change na. Correct? But somehow sa sulod ni Aron, muna na-appreciate ko siya. Somehow sa sulod niya, may nabatsagan siya. Hindi ko pag-ibailunay hindi ko pag-ibaylon eh. So, gine-refuse siya. Gine-refuse siya. Kaysa, sulod niya silang ya. gusto yagin, kaghandom yagin, na ang nga gitara nagsugod, Mabalik nito siya. Amen. Okay? Nasundan niyo po mga katuran? Amen. Okay. Ang story sa gitara, nilang ulang sa nasaling nasa ko na 30 years ago eh. 30 years, mga katuran. Ibang nga mga young people, di wai panay. 30 years. Hindi na pating iban nga mga po ng eh. At si, mga katuran ko nga asubong sina, sila ni Lord sa akong samtang ka-prepare ko sa sermon. Sila niya, may right ikaw, may authority ikaw na magwali partisan samar because na eksperyensyahan mo ang samara. It's a string instrument na gina-anlumit sa ginoo? So, ang conviction ni Aaron, sila niya, kay Tia, at times time una, medyo gabulubat siya, na nisa mo. Isa man sang rason na puli ni siya. Eh. <laughs> Physically. Pero sa sulod niya, hinali ko ano na man ang matabo sa akon. Ini nga gitara, mabalik ni sa tatay ko. Muna. Ano Which means, direct mga katuran. Amo eh. Amo na eh, siya ang reason, mga katuran. siling ko sa inyo sa Domingo, you know, next the subject is Samar. May ikuan eh, ni siya. May koneksyon. May story, mga katuran. Well, isa pag sa butang ni Lord sa ako, nabi mo ko na Siling niya, ano? kabalo ka ina nga gitara. At sometime time, kung maintindihan mo ni, eh, ang minsay nga ginahatag, hindi maglayo sa imo sa tanan ng mga anak sa Ginoo. Because sa kabuhi ta, ah, may time nga daw, wala na gintatani pulos eh. Wala na eh. But sa gracia, sa kaluoy sa Ginoo, ginpangita eh ikaw. Amen. Then sa nalakpan niya ikaw, nakakta niya ikaw, ginristorya ikaw. Nga bisan para sa iba daw hindi ka na mapuslan, pero ay naguntat ng Ginoo, ginkakta niya ikaw because kabalos siya mapuslan niya ikaw. Hallelujah. Muna ginimo niya ron sa gitara. Di siling ko na muna ang minsay. Appreciate ng Ginoo. Kita daw gitara man. na una, nadula na, pero gin restore sa Ginoo. Ginbayran niya sa iya galingon ng gitara para makuha yan eh. Nung Jesus Christ, ginbayaran niya ikaw, kagako, kaugalingon galingo niya nga dugo. Hallelujah. <laughs> so, justified kita mga katuran. Katawang, katawang kataw sa niya, sa sa tutuod lang. All right. So, amon mga katuran. Amon And therefore, sa si Aaron, ari na di, okay, kita ko eh, Ginatanaw ko kung ano ang iyahar. Isi, sang dito na siya, dito na niya siya sa Escalante. Obra man to siya. Kag nag, ang aton otod sa si Iskalante, by the way, si Jesus sa Escalante, isa, isa ka na daw, uh, mga gisto na sila eh. May mga drugstore na sila dara. Ang bata iya na si J, Gigi, siya kasi yung bamanadri. Nagsugod siya. Ang leading ni Lord is, must start sa music store, which two years na subong? Okay, nag-start yun na sila idea. Pastor, anong ingalan sa music store? Di siya man, kasi Gigi ang gaupod, nakonek siya ako ng story sinitanan, silang ko, Samar. So, mo nang alam, mo sa sila, hindi sa Samar Music Store. Ang muna nag-supply sa tanan ng mga musical instruments sa northern part, dako na subong, kagina-bless ang ginoo. Because ang ilang motibo is buligan ang mga pigado ng simbahan. Okay? Hinay-hinay nga makakuha sila. Hallelujah. Kaya makatilaw sa simba nga to mga katuran nga upod sa samar which means may musical instruments nga ginagamit. Amon siya. Okay? Gusto? Ron? Amon siya? Okay. Now. Alright. Okay. So, hindi na ko kabalo kayo daw puro na ni istorya tanan. Pero, na-bless mga ni mga mga katuran. Amen. Hallelujah. And that's the reason kung nga may mga amok kita sini Hallelujah. Kagamo ng heart ko. Halin pa sa ngunan kag na makakas mga katuran. I said, kakason mo ang praise, kakasan na lang si pastor. Amen. <laughs> Unahan na siya, papas para makakas mo na tanan. Kasi yeah, hindi mo na siya makakas na intindihan ta kung ano ang buot siya. Ni. Okay? And so, muna siya. Okay? Dayon ta. Ang muna mga bersikulo, mga katuran, kag-explain ko na kung ang uning kakatabu din sa aton. Because in the Old Testament, Chronicles 13.8, David and all Israel are playing before God with all strength. With songs, which means tehila, with harps, with psalteries and timbrels, with cymbals, with trumpets. So actually, yung kulandit sa tung trumpet mo, o kung uh, uh, saxophone, wind instrument ng butsilingon. because may pinasahay it mansiya ngatukara mga katoran. Sometimes, do madala dala madaladalan lang, tung ng organo, okay man. but makuha man ng mga sound ng iban. you see, all this sound, mga katuran, si Lord ang nag-create siya Wala siyang sound na nag-exist na hindi nag, ay nag siya And so, ini nga mga sound, kung ini siya i bu, -bu sa ngino, pagi sa gifted ng mga katawan, just like kay Aaron, nagsinuman mga katuran, because Kabalo sila. Kabalo sila. Sa sulod nila, kabalo sila. Samtang ginahimu na nila, mga katuran. And one thing, ang muna na-appreciate ko, because ang heart si sa ating mga musician, is 100% para kay Lord. At ang muna ang akong heart, kagluyag ko, because kung hindi ka 100%, hindi lang nga Because, hindi taka compromise Hindi siya maka si Lord hindi siya maghulag. Te, takan ko na iya kung hindi maghulag si Lord. Kung hindi maghulag si Lord, puli na lang ta. Mano pa ta? Mapalak ta na? Ligiran ta na naton, naton, naton lang. I don't. no. O to, luya ko si Lord na maghulag. Because kung maghulag si Lord, mga kauturan, soul bang tanan. Soul bang tanan. Hallelujah. Kagamon mo ng cry sa akong heart, kagasta sa subong amun na siya mga kauturan. Hindi man hapos ini. Damo man mga price, uh, presyo, uh, presyo, gina-require on my part uh, para sini. But the Lord knows, willing ko mang bayad siyang price. Kag hindi ko magreklamo. And never ko nga magreklamo sini. As we mo share ko sa kagapon na naliga dito, kung nang ibang sinyo ato dito, ito sa meeting sa mga pastor sa ko. Amo nang isa sa butang nga ginhatag ni Lord sa akon. Because ang akon gin ito is a spiritual law, which is the law of sowing and reaping. Yeah, Amo nang siling sa uh, Genesis, siling niya, uh, uh, sa pagsugod pa lang, until siling as long as the earth exists, Mintras nga may kalibutan, the law of sowing and reaping. Sila nga nagapadayo niya siya. Hindi na akon. It's a spiritual law from the Lord. Kagkabalo ko ko ni apply ko ni nagaipikto niya siya. And so, spiritually, ang bot silingon, siling ko sa ila. Anything nga himuunta, be sure nga mo ara sa imo heart. Kaya kung hindi gani, perdi ka sa punta niya. I'm doing this because ginambalan ko sa ginoo eh. Kaginimo ko niyo, wala si may nagpilit, why si may nagtiklod sa si akon, ang akong ginhimo ini is because intindi ko, panggas ini. Ginapanggas ko ni siya. I'm sowing. Whether time ko na involved rin, kusog ko na involved rin, o kwarta bulsa ko na involved rin, wala ko. si sini. I'm sowing gas kuya. So kung na munang mga motibo ta, every time, na kung na himuon ta, wala ginyaga mo. Gusto? Because kung hindi na siya mong motibo mo mga katuran, ha? Ah, kaginali atakihon ka sa panulay, kaghiluan ang pinsar mo. For example, na-involve ang kwarta mo, na-involve ang kung ano mandra, kaginali, labugay sa panulay, ina mga katuran. Maabot ang punto yang hindi mong punggan, manumboy ka na mo tumbuyon mo ng iba niya o kigan mo ng iba. You think it's the Lord? No. Ano man ang matabo sini eh, sa pananaw niyo, Dr. Dennis, ano? No. Pananaw niyo lang na. <laughs> Because it's a law of sowing and reaping. This is what I learned. Mga katuran, as siya, look sa mga mga bata panisubong ni Subong ginapanggamit sa ginoon eh. Hindi mapunggan. Grabe ni sa mga house churches. Siling ko, Lord, Ini subong. Amo na ni ang bunga kung anong ginpanggas ko. Ginpanggas ko. Yung so, ginpanggas, may ginpanggas. May aniho ni Amen? Hallelujah. And the same, the same. But for example, ang atong pag bala sa Gino'y yung inyo pagsimba subong bala, it's, consider it. Lord, panggas ko na yan. Hallelujah. panggas ko sa imo. Panggas ko ang tsimpo ko tani subong ato ko lagaw-lagaw kundi nami nga mga lugar but I choose na diri ko Lord because ari kadi ari kadi kay drag kuya mo bacha ka okay kung gi request ka for example ma ka testimony o kun mawali ka isip nga nagapanggas ka Now, sometimes, gabalibad ka. Ako mo So, hindi daw Si, do ka. But then, be sensitive to the Lord. Sensitive ka lang. Pag sila ni Lord, hindi yeah, ah. Loya mo, panggas ka. Panggasi. Amen. Panggasi. Hallelujah. Kag may mga time, samtang himuon mo na, gapanggas ka to pero hindi <laughs> sila ka yun. <laughs> Saan ginapanggas mo? Di, anong himuon mo? Panggas lang giyapon. Amen. Hallelujah. Kasi wala kaya ako sa so makita mo di. Eh? Ginsulod mo kung anong ara kay Lord. panggas mo. panggas mo. Makunay ko da ang mga prayers nila sa mga pastors na, ni. Eh? The time nga daw, makras ang aeroplano. I believe, Pastor Elmer, panggas, gaya po eh? ni. Panggas, ya. Yeah. Because, pati kag sa Kung sino man itong mga upod niyo, do na matrace, hindi sila malipat sa itong time. You know, walang iban, kapalamunggo na siyang kulba. Ari maisog ng anak sang ginoo. Katindog siya. Hallelujah. Let us pray. Muna ya. Pangamuyo, I don't know kung nabuyan nga pangamuyo, but I know. Ginono ni Lord. Ginono ni Lord. So anything ay muunta, there is a kalibutan mga pinalangga is considered na gapanggas kita. Gapanggas ikaw. Amen? And in due time, mag-harvest ikaw. Mag-harvest ikaw. Because ang season, mga kauturan, sang panggas, kag season, sang anilain. But you see, kung sakto ang panggas mo, because saktong binhi nga ginpanggas mo, plus in sakto ang lugar nga ginpanggasan mo, otod, mga naika na siya. Wala. Salto, mga kauturan. Amen? Okay, alas dusin na kagsasininga punto. Shh. Para yun tanay sa sunod na lang. Okay? Amo ah, pa ko about the about the uh, part. But reserve uh, deserve ko lang. Because uh, instrument, because na-include rin ang tamburin eh. Include pa rin ang mga timbrels. Okay? Tamburin, explain ko na, especially aring mga tamburin dances. Gusto ko man ma-encourage ni sila eh. Okay? Supunan talang ni. Eh. Okay? Mga tamburin. You know, mga tamburin dancers, mga katuran, abis ang iba, daw paaman lang ni sila. No, no. No. May anuinting nga nagahulag halid sa ila. Hallelujah. That's the reason kung nga ginastituid na to nina nga hari na di sila. Kasi kamo ka habyog sa tamburin, may meaning na siya. Hindi niya palagpat. Hallelujah. Kagagpanulay panulay, aware siya. Kung anong buot silingon siya. Hallelujah! Munisila. There are in the Old Testament present. Singers, musicians, tambourine dancers. Hallelujah! Then the Lord, presence of the Lord, na kapanaom. Amolishila gudlasang kadaghan. Then doctor mga utod. praise God. Hallelujah! Thank you, Lord. Give you praise. Give you glory. Hallelujah. Sel, pwede ito makanta ang aton sinibo, no? Nga, gin, ito ba lang, nagligad? Sa matuod lang? Hallelujah. Ambot lang kung nga asubong sina, <laughs> hindi makakas <laughs> sa konsulod. Hallelujah. Kay tuod man eh, sa matuod lang. Uh, kaya namin igit sa ginoo, because ang mga subwano, kato ka sa mga simbahan tayong mga subwano, puro subwano, Nga kanta pro katahom sa mga subuano, kaayo sa paghanay, mayugit mga katol. Di, ang subo, ang ilonggo, hindi man magpapirti. Di, ang ginahimu ta, ginatranslate, ginahubad ta. So, the original sini is Cebuano, halid sa mga utod naton sa buhol, kag sila dito, ang simbahan, nagapasalamat gid, katanaw sila sa aton live. Tanaw sila, salamat din. ng kanta, nga nagaling dito, nakalambot din eh. Sa inilonggo, mga katuran. Sing this before we close this in a word of prayer. Hallelujah. Let's worship God. Amen. Hallelujah. Ano man ang needs, mo sa buong pinalaga, if you believe in all your heart, sugataon ka sa ginoon, sa pagwa sa sinigadong. yeah é... Yes, Father God. Jesus, we praise your name, Father God. Glorify your name. Wala na sa pinakanami, Father God, yung mga sa kalibutan, yung na makadayaw kami sa Imo, Jesus. Father God, thank you for making us realize how important ang pag-praise and worship sa imong ngalan Father God. Isa ka privilege, isa ka takong opportunity, Father God, yung makadayaw sa Imo ngalan, Jesus Christ. Subong aaga, Father God, sa siniyaman panimbahon, ikaw nag-deliver sa Imo mensahe, kaya nag sa amon, nga tanahan may Father God, may mga purpose, may mga plano ikaw sa amon niya kabuhi, Jesus. Kung nga butang mo ang amon niya music ministry, inatungod, Father God, ang ilang purpose uh, para magdayaw uh, sa si imo, Father God, kag maghatag sa amon, Father God, sang kalipay, sa amon tagi posoon. That as we sing praises and the glory and worship sa si imo ngalan, Father God, may isa ka matahum ng musical, Father God, ng grupo nga nag-upod sa amon with your angels, Father God. I-remind mo kami, Jesus, nga ang pagganta, hanggang pagdayaw, Father God, isa sa pinakamanami, ng buluhaton, kaya pinakamanami, nga balatsagan sa kalibutan ng Jesus. And, uh, Father God, sarisari kami, Father God, mga skills and talent nga i uh, provide. Hindi matanan kahit balo maggamit uh, sa mga instrument. Hindi matanan may ara sa gift sa pag uh, lead sa pagkanta. Pero taranan kami, Father God, yung provide mo sa matunog na tingog na makasinggit yung magadayaw sa imong ngalan, Father God. And we will use this voice to glorify, sing, and honor your name, Father God. Salamat sa imong nga yung maging hatag through Pastor Binyas at kami, Father God, padayaw, padayaw niyang magadayaw sa imong ngalan, Father God. Best accomplishment sa amin niya inang pag- pataas ang imong ngalan, Jesus Christ. We give back all the glory and praises and honor. Just let me pray. Amen.